Tab tom yuav pais, hnub no koj tuaj pab dab tsi? Koj ua txawj txiav na. Tus no xub ua teb, xub txiav qau. Tsis paub li, tseem sib qhia mas txiav. Tsis tau pom ua dua, tseem xyaum na. Koj tsum txiav lub ntsis, npawg koj tsum txiav lub ntsis na, tso kom muaj lab npiaj li no, es thiaj li laib zoo sua hlawv no. Tos hnub no ntuj ntxoov los koj yuav tuaj ua txiav kav qos yawg. Tseem tshav kub mas koj yuav ua cas? Txiav qhov no puag nrad ploj ntais na. Thawj thawj zaug tuaj txiav, tsis tau txawj txiav tseem tuaj xyaum txiav xwb. Tsis kaj li na, nej tsis tau ua dua li. Puas zoo? Rab no. So hauv dej. Saum no mas hu dej qab tshaj plaws li. Xeb laiv. Hnub no yus hnav lub tsho no cas yus txawv luaj. Kuv xav tias zoo nraug ntxiag, tuaj teb los tseem tshwj xeeb zoo nraug. Tsis hnav tsho xam kus tuaj thiab. Hnav tsho ve. Tseem coj ob lub paj rau lub hnab tsho. Nplog tua nplog dob xwb. Tsam no mas tshav kub tuaj thiab mas. Tua peb cov qaib nplog dob. Nrog noj tus puav yom. Zoo cas txiav kav qos. Zoo yooj yim. Yooj yim los nyuaj. Yooj yim los. Yooj yim tshaj ua pob kws. Tus no tuaj teb mas hnav cuag yog peb laab tuaj. Hnav xus xav kus tuaj ua teb. Tam sim no yus txiav tas no, tam sim no mas kub tshaj plaws li. Txiav ntau peb no ces yuav los pais noj su zog. Tshav plab kawg thiab, twb 12 moos, tshav kub tuaj thiab. Yuav mus so noj su tso. So noj su seb peb puas txiav li cas lawm. Saib yuav txiav los yog yuav khawb li. Hnub yus tsis tuaj mas ntxoov ntxoo ib hnub ib hnub, hnub yus tuaj mas tshav kub tshaj plaws li. Tej cov kos loj loj kav loj loj no xwb, kuj zoo kawg thiab. Kawg thiab. Tau tsib xyoos no tsis tau ua teb mas hauj yus tes sawv lwm tas thiab sab tshaj plaws. Tshaj plaws li, sab kawg. Qos mas siab siab siab. Xab phaj kuv tam sim no ces sab tiag tiag li. Daj ntseg tas li. Tes kuj sawv lwm tas. Coj peb mus noj su ua ke, no peb yuav noj tsis ua su na. Sab plaws li. Ob tsab no txiav na. Peb mus saib seb peb yuav noj su ntxuag dab tsi. Txhob mam thaij nej saib nawb. Peb pluag su, noj yog qaub, noj kees, noj kua ib pas, kees pas. Qab tiag tiag. Tus no noj hle tsho kiag los tseem qab dhau. Tus no tham mas xa yam li no. Ab yus, cuag. Khoom tham mas xa. Sawv tas tshuav yawg no tseem noj qub qees. Qab tiag tiag.